Ɛnɔ. Ko̱rɛ ci tuɔɔk kä Udiɛɛr. Tëëkɛ ti ŋuan dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ ŋa̱c rɛydɛ. Udiɛɛr jɛn a dhɔran kɔn wɛri. Ko̱rɛ ci tuɔɔk thi̱n. Jɛn ko̱r dan ŋi̱i̱c kɔnɛ. Kam kumɛ Ja̱a̱ni kɛnɛ Nuɛri. Kɛn nɛy tin kɔn tin nyieeny kɛ kɔn, kɛ nɛy tin kɔn i̱ a kɔk a yio̱w, ti la nɛ Kiir Mayardit. Kɛ Nuɛri tɔ̱tɔ̱, kɛ very proud ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɛ Nuɛri kiɛn dee kɛn kɛ nɛk. Imagine that. Ji̱n ɛ ji̱n wut Nuɛrä, ca i̱ kulɛ kɔk ɛ wut Jäŋä ɛn ɣöö nɛk Nuɛri ku. Ɛnɔ, deri ɛ guic i̱di. Cɛ la jɛth lɔaac mi di̱i̱t lo̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ guänh kɔn diaal kɔn Nuɛri. 'Cause right now ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö di ɛn community dan kɔn Nuɛri. Ɛnɔ, cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci kɔn tekɛ nɛy ti mɔ ti nhɔak kɛ ni yio̱w, kä ɣöö dɔ̱ŋ dee raan, derɛ Nuɛrɛ, derɛ jɛ, dee luäŋni jɛ. Ci kɔn tekɛ naath ti mɔ ci diɛɛr kɛ tëk dan in tëk kɛ nɛɛkiɛn. Ɛnɔnɔ. Ɛ very heartbreaking kä ɣä, komi guic in Nuɛri kä, cuc kɛ guänh diaal ko dee kɔn nɛn ɛn Kiir cɛ la dɔr rɛy din wä bɛ Nuɛri bɛ kɛ dhil da̱a̱k. Cɛ plan mɔ cɛ rialikä. Ci kɔn Udiɛɛr payam kä Luŋ Cuk ci kɔn nɛn many time. Ɛnɔnɔ. Exchanging, you know, ko̱r naan tuɔɔk kamdɛ, kɛ kum Kiir Mayardit. Mɛn ku kɔn lɛ go̱r gua̱a̱th mɛn ɣöö dee kɔn liŋ mɛn la lɛr. Ɣöö bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ nɛy ti kɔn ti kä Udiɛɛr nyuakɛ kɛ. Nyuakɛ kɛ Ja̱a̱ŋ. Nyuakɛ kɛ nɛy ti cual kɛ tɔ̱ i̱ cay ni. Nyuakɛ nɛy ti kɔn i̱ cual kɛ Nuɛr wɛɛw ki nɛy ti kɔn i̱ a kɔk yio̱w. Tin kua riɛm Nuɛri kua jɛ lɛ tok. Ɛnɔ kiɛ nak Nuɛri ni ciaŋ. Nɛy ti ti mɛn tɛɛr kɛnɛ kɛ Nuɛri kɔn ti kui̱ Kiir Mayardit. Ɣöö ɛn ba ŋic kiɛ ba liŋ ɛn ɣöö ɛ ram mi ŋɛɛny cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ näk ba i̱ moc kɛ position. Mi guic nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ ala hope diɛn cɛ bath. Thilɛ hope miakɛ kɛ. Kɛ ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ gaat muɔɔr wi̱i̱ kɛ näk kɛ kui̱ kɛ ɣöö ɛn ba moc kɛ position kiɛ ba moc kɛ thousand of dollars kɛ ɣöö kɛn kɛ ɣöö nɛn kɔn kɛ ti nak kɛ kɔn. Kɛ kumi Kiir Mayardit jɛn, ɛ victory kɛ kɛ. Kɛ ɣöö Kiir gaŋ ani, ɣöö jɛn bɛ kuäär bɛ jɛ jek. Kɛn ɣöö cɛ bi fail. Jɛn ɛ gaŋɛ. Kɛ ɣöö guic jɛ nɔɔ mi ca Nuɛr diaal ca kɛ displaced. Ci duɔth Nuɛr tin kɔn ɛn dual dual ɛn dual kɛ jɛ kumi Kiir Mayardit kiɛ Nuɛr ɛn kɔn tin ca loc kɛn kam kuän. Then ɣöö dee kɛ community diɛn dee kɛn ɛ gaŋ. Mi ɛ kɛn ci duɔth kä jɛ mɔ cɛ thuɔk. Thil ram bi thok dɔ bi lɛ lɛp. Ɛnɔ. Ŋam dee thok dɔ kulɛ lɛp. Kä nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m, kɛ nɛy ti kɔn ti la Nuɛr ɛn ku kɛn kɛ lɛ joc tin mat kɛ mɔŋ kiɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛ do̱r diaal. Ɛ kɔn ɛn tämɛ, la section kɛl dɔ̱ŋ la nuŋ kɛ thousand of SSPDF soldier, gaat Ja̱a̱ŋ kɛ gaat Nuɛr kɛ gaat Tɛɛni kɛ gaat Cayni kiɛ gaat juɔ̱ɔ̱r diaal in tɛn wanɛ mɔ. Ba kɛ naŋ bikɛ Nuɛr bi kɛn kɔn näk kua kɛ lɛ luäk ɛ Nuɛri ti la generally ku kɛ Nuɛri kɔn ku kɛn kɛ lɛ näk. Mi yɛn gui yɛn nɛ mɛ bɛcɛ. Ni ram mi mɔ mi gui jiɛn wä dɔŋ dɛ la ni mi gɔaa bi lɛ wä nɛni jɛ ji̱ ram dan ɛn lɛl nɛ kɛ lɛl kɛ lɛ displace. Ɛ jɛn i̱ luɔth ɛ ɣä kɛ ɣöö ɛn ca ka̱m buɔ̱m ɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ bɛ ji̱ ka̱m buɔ̱m ɛ nɛy. Ji̱n ji̱ car kɛ ɣöö ɛn power nɔmɔ bɛ lɛ thuɔ̱k kɛ run ti a beni. Guic ɛn ɣöö ɛn history mëë ci lat ɔ ca jɛ bi remember ɛ generation ɛmɛ kɛnɛ mɛn dɔ̱diɛn ɛn bee. Guic ɛn ɣöö ca cieŋkun ca kɛ bi ŋa̱c tëë cia lät kä Nuääri. Ram mi ku community bi dee betrayed kiɛ ram mi mɔ mi ku Nuääri kɛ ku kɛ yar ram mɔ ciɛ ram mi dee luɔth. Ciɛ ram mi gɔaa, ɛ ram mi jiääk. Ɛn ko̱r ci tuɔɔk kä Wudiɛɛr kɛ gaat Nuääri kɛ tin kɔn in ca Wudiɛɛr ca jɔ̱ɔ̱n in nodɛ kɛn kɛp. Kɛn cia nɛn kä Matar gua̱th dan la riɛn nhial la nyuur thi̱n. Ɛ jath luaac. Ɛn ɣöö banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ nɛn te la Nuääri kɔn. Kukɛ proud kɛ ɣöö cikɛ Nuääri kɛn kɛ joc. Joc kɛn kɛ ɛmɛn i̱ gaat tiɛni. Ɛ cäŋ ni mɛn Kumɛ SPLA-IO ku withdraw ni kɛn. Ŋot ɛ bä ci cuɔ̱ŋ ko dee ram mi mɔ. Mi lan Nuɛr kä ti rɛy dhuaar mɔ dee dhɔr mɔ dee jɛ däk ɛ bɛ duel bɛ kä cuath. Kiɛ bɛ ciɛ mani bɛ kɛ displaced ikɛ kui̱ ko ca jiök ca muc kɛ order. Mɛ nhiam bia ŋa̱c kɔn beni community nhiam. Bi kum bɛ kulɛ wee bän jɛlɛ yɛn a nɛn ɛ tämɛ. Ɛ cäŋ kuɛny kɛ ji̱ la kuäär ba jiök ni wër kä community du ba jiök kuany ɛ kɛn. Mi ŋäc kɛ ji̱ ram mi jiäk rɛy community kä du ci position ci dee mi jiäk mɛ dɔŋ. But when you look at it kä jɛn kumɛ Kiir Mayardit mɔni cɛ diɛɛr kɛ yɛ. Pek dee wä jɛn cɛ jiök ni wiaa lat ɛn ɛmɛ mi ci ɛ lo̱k bɛ rat diɛn bɛ lath mi bɛ moc kɛ yio̱w. So kuanɛ di ŋuan kuakä pay kɛ thousand of US dollar. Politician kɔn ti kä Maiwut, politician kɔn ti kä Loŋcuk, Mathiaŋ kɛn gua̱th diaal ti diaal moc kɛ yio̱w. Ko kɛn bi kɛn Nuääri kɛɛl kɛ kumɛ SPLA-IO ni gua̱a̱th ti kɛ thi̱n bi kɛn kɛ däk. Jɛn ta̱a̱ daan ti kɛ thi̱n. But remember that human being a human. Ci jɛ dee wec rɛy dhuaarɛ ɛ bɛ wä cieŋ dɔɔr kɛ gua̱a̱th mi bɛɛr. Dee la jɛn gua̱a̱th daan ciɛ juɔc kɛ jɛ. Cäŋɛ daan ku nyiŋ ku kɛ enjoy tin ca ka̱mi ɛ gua̱n tɛɛr mi jak ji̱ ku näk nɛɛku. La wi̱i̱ a bɛ jɛ math kɛ ji̱. Ala buɔ̱m bä cɛ ti thi̱n forever. Buɔ̱m la jɛn a gua̱a̱th nɔmɔni. Di raan juɔc di ri juɔc ni gua̱a̱r adiɛn. But that person cɛ mɛn jiäk daan ci lät kɛ jɛ cɛ bi par wec. Kɔn Nuääri ci kɔn dia ji̱ tɛɛr kä ro̱dan. Ti raan dee tek i̱ wut jäŋä, dee tek i̱ wut bär, dee tek i̱ wut tɛɛt, dee tek i̱ wut cayä, mi näk kɛn kɔn, mi näk kɛn community dan. A ji̱n deri yio̱w deri kɛ reject kɛ kui̱ ko ti kɛ community mi cuali Nuäärɛ. A jɛn ta̱a̱ raan di kɔn thi̱n. But kɛ ɣöö ri̱w nɛn ti ŋuan kä Nuääri tämɛ cɛ la ɣöö go̱r kɛn i̱ yio̱w. A jɛn a daan a yär kɔn, a jɛn a daan a yär dhɔran. Loŋcuk ci mɛn ci kɔn nɛn ca kɛp already. Duni ɛ tactical withdrawal kɛ report mi ca lat ɛ kumɛ SPLA-IO kɛnɛ Nuer White Army. Ci ca juny ni na. But ti mi kualɛ go̱r gua̱a̱th mi kualɛ lath kä tension dun ɛ ɣöö nɛnɛ. Ala nɛ ti ŋuan ambition diɛn cɛ ti kä ɣöö ɛn dee kuäär dee jɛ jek di. Dee luɔth di. Ci tini ji̱n kä ɣöö dee community dee dee jɛ protect di. Ca leadership mɛ la lɛt ca kui̱c. Ɛn ɣöö leadership ko serve ni community cɛ destroy ni jɛ. Ɛ leadership ɣöö bɛ nɛɛkɛ bɛ kɛ nuŋ mi gɔaa mi derɛ nuŋ kɛ. Ɛ cäŋ lo̱kɛ jɛ bä bɛ mɛn gɔaa ni jɛn bɛ jɛ provide ciɛ bi näk ni kɛ ciɛ bi joc ni kɛ. I̱ run mi cɛ kɛ joc bɛ kulɛ nyɔk ciöli i̱ bia jaŋɛ kuɛnɛ. Ɛ cäŋ nɛɛku lo̱kɛni kä tëëkɛ lua̱ŋ deri ɛ ka̱m kɛ. Ji̱n bi kɔn go̱r ɣöö bikɛ joc, go̱r ɛn ɣöö bikɛ cuk ɣöö bikɛn kɛ cem. Bi kulɛ go̱r ɛn ɣöö bi kulɛ nhɔk ɛn ɣöö kɛn cikɛ dual kɛ ji̱ kɛ ɣöö bikɛ kulɛ luäk. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath ɛ jɛn daan lɛr tämɛ. Bi ram ɛmɔ bɛ mi jiɛk bɛ jɛ lat. Bɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ nɛy ti tɔ̱ bɛ kɛ yiar. Bɛ kɛ yiar kiɛ bɛ kɛ näk kɛ ɣöö ba jɛ kulɛ luɔth. Ɛn ɛmɔ dee la mi gɔaa ɛn ɣöö ji̱n ba ji̱ luɔth kɛ ɣöö näk na, ba ji̱ luɔth kɛ ɣöö ta̱a̱ daanɛ ku na ku jakä dual kɛ ji̱. So nɛ mɛ cɛ diaal jɛn. Tëëkɛ gaat Nuäri ti ŋuan ti lat kɛ celebration kɛ social media ti la gaat Nuäri. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca wut diɛɛr ca kɛp. Mëë dan canɛ jɛ nɛn mëë ca Akobo kɛp ti ni ti ci celebrate kä gaat Nuäri. Mëë ca part of Pangak bä nɔnɔ ca jɛ celebrate kɛn. Mi ji̱n wi̱i̱ kä Nasir bä yɛ kɛn celebrate bä. Kɛn ɛ ti mi ji̱n i̱ guic ikɛ. Ɛnɔ, kɛn cikɛ give up rɛy tëëkädiɛn cikɛ thil hope kä Nuäär. Ji̱n kɛ ɣöö ji̱n gat Nuääri, ɛ cäŋ ci thil hope kä Nuääri, bɛ cɛ nyuɔ̱n ɣöö ji̱n deri lia̱a̱ Nuääri ku deri ji̱ celebrate. Kä jɛn ji̱n ram da̱a̱n kual use ɛ jɛn kumɛ nɔmɔ. A bi yɛn a kua jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Yɛn ɛ ŋum cia ko̱r cia jɛ päl kä ji̱n ɛ ji̱n gat Nuäärä. Ɛŋa jäk imɔ? Ɛn ɣöö bi wee bi Nuäär ku bi kɛ ɣöö näk. Ɛ ja̱ŋ wala Nuäär? Kä mi ɛ Nuäär jäk imɔ, kä Nuäär ɛmɔ thar a tëë kui̱c in diɛn. Na bia kɛ kɛp kɛ buɔ̱m ɛn ɣöö ba yɛ luɔth. Kä ji̱n bä ci car ɛn ɣöö cɛn kɛl ci bi lɛ wee dhɔr Nuääri. A bi Nuääri ku bi kɛ lɛ wä nyɔk mi nɛɛni kɛ. Bi dɔ̱ŋ gua̱th dan a ti thi̱n. Nɔmɔ ciɛ jɛn. Mëëdan cɛ tuɔɔk kä Jubɛ kɔn i̱ diaal na wee kä Jubɛ kɛ 2013. La lɛri ciɛ ci raan cɛ dee cop dee wecdɛ. Kɛ ɣöö cɛ nan. You know, mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk, what happened? Nɛy diaal cikɛ ben rɛy dhuaaran, cikɛ ben rɛy wec, cikɛ wä wi̱i̱ni. Ci nɛy diaal cikɛ cop. ni kä Pagak dhɔn Nuɔri. Ci kɔn diaal nɛn kua̱r kɔn di̱t kɔn diaal cik wen wi̱nɛ mi. So ji̱n cu lar ni ɣöö thilɛ mi dee ji̱ nuɔ̱ŋ rɛy Nuɔri. Kui̱ci ruun ca i̱ kui̱ni jɛ cäŋ a second, you don't know, you never know. Ɛn ɣöö ji̱n mɛn dee tuɔɔk gua̱a̱thdan ti thi̱n ɛ dee cop dhɔr Nuɔri. Ji̱n ɛ ji̱n Nuɔr. Kiɛ ji̱n bi nhɔk ni ɣöö bi tekɛ refugee camp. Kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lɛr ɔ tëë ni ti Makuth celebration lat bä tekɛ ni refugee camp. Ɛn mɛn da̱a̱n naŋ kä refugee camp bi kui̱ci jɛ. Ɛn ɣöö jɛn wut jäŋkä jɛ naŋ kä refugee camp. Ɛn ɣöö Kiir Mayardit naŋ kä refugee camp bi kui̱ci jɛ. Kuäär Dak Riek Machar mi na̱k kɛ ji̱ kɛ kui̱dɛ kiɛ juɔk kɛ ji̱ kɛ kui̱dɛ di lɛ car ɛn ɣöö kä ram ɛmɔ mi cɛ Riek Machar cɛ cu kä woc kä ram ɛ thil luɔtdɛ bɛ kulɛ lɔ lɛl di. Guic jɛ ji̱n ba ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Wala ba use ni ji̱ go̱o̱r yɛn car ɛ nyɔk again. Kɛ kui̱c ɛmɔni, nɛy ti kɔn in da̱k kɛ luŋ cuk kɛ Nuääri ti ce̱tkɛ kɔn kɛ gaat Nuääri kä kɛ nɛy ti kɛ gaat bä kä ti kɛn kɛ family ni. La na rin kula thiec ɛn ɣöö ji̱n, yɛn nɛy ti kɔn in tekɛ gua̱ni kiɛl yɛn gua̱ni kun thiec ɛn ɣöö mi lɛt kɛn ɛn ɣöö destruction dhɔran kɔn Nuääri. A bia car ɛ gɔaa kɔ ci kɛn ɛ dee la̱t. Ɛn mɛn kɛɛrɛ jɛ lo̱ŋ ɣöö ɛ cäŋ ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t mi tëëdi. Kä lo̱k ɛ raan cɛn rɔ dee la̱th thi̱n kɛ buɔ̱m. Dee survive kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Cɛn dee survive kɛ ɣöö bä kuäär bɛ jek kɛ ɣöö ba kulɛ lät kɛ nyuur kɛ ɣöö that is laziness. Mi lar jɛ ɣöö ɛn go̱o̱rɛ kuäär ɛ tha̱a̱ŋ kuäär mi la yɛn a nɛn tɛ̈r kɛ kuäär ɣöö tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ la̱t cikɛ ni lua̱ŋ go̱o̱rɛ ba jɛ wä lät kɛ nyuur kɛ. Bi na bi kulɛ slave jɛn ta̱a̱ dan te thi̱n ce̱tkɛ ni kɛn general tɔ̱tɔ̱ te ko̱r tɛmɛ ci kɛn tekɛ front line. Li̱w ni nɛ kiɛn gaat Nuääri te thil mi jek raan ɛ kɛ kɛ. Ikɛ kui̱ ko am proud raan a jɛ la kuäärä. Raan dun cäŋ jɛ la kuäärä kä jɛn a bi wä li̱w ti liɛr ti kɛ meaning. In the end of the day ci ji̱n ba ji̱ promote, ba promote ji̱ bi duɔth gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ thil mi tek ji̱ cäŋ ɛ kɛl bi lɛ wä guic kɛ run ti kɔ̱kiɛn ɛn cɛ mi jiäk cɛ gul cɛp. Kɔ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n la lɛr rɔɔdɛ tɛm kɛna. Ji̱n bi li̱w lɔrä baŋ ɛn ɔ kɛ ɣöö rarä diɛn bɛ rɔɔdɛ moc bɛ mi̱th. Ɛmɔ ci cuɔ̱ŋ go̱r jɛn ɔ go̱r kɔn car. Kɛn general tɔ̱tɔ̱ ci kɛn wee ko̱r nan kɛn kual use ni yɛ. Ɛ la raan tëëk cuɔ̱ŋ kä ɣöö dee rɔɔdɛ defend. Ji̱n mi ma̱a̱k kɛn ji̱ di rɔɔdɛ defend i̱ jiök ɛn ɣöö ti kɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ jɛn gua̱n tɛɛr bä mi ci mak la rɔɔdɛ defend thilɛ riɛk ɛn ɛmɔ rɛy tëëkɛ tëëk. Mi cia Nuäär bä cia kä mak dee Nuäär bä dee kɛ rut in defend. Mi dhɔriɛn cia kä juɔc thi̱n bä kä jɛn gua̱thdan ji̱ kɛn kuäniɛn thi̱n bä dee kɛ nyɔk mi juɔc kɛn yɛ ciɛ tɛɛr right now ɛn wut diɛɛr payam ɛmɔ. Ɛ math ni ba nyɔk mi naŋ kɛ nyɔk Nuääri kiɛ kumɛ SPLA-IO. Ɛ mi ri thi̱n. Ɛ bi kɔn nɛn bä run tomorrow bɛ ri tek ri kɔ̱kiɛn tuɔɔk thi̱n. So ji̱n ci raan ci bi kɛp kɛ buɔ̱m raan la cɛri. Ɛnɔ bi car kɛ mɛn da̱a̱n naŋ gua̱th mɔ. Of course kɛn ko̱r diaal ti ca gaat Nuäär ca kɛ tɛŋ kɛ ŋa ɛ Kiir Mayardit kɛn ti kɔn ti kɛ Juba kɛn nak gaat Nuäär mɔ young men, good young men ti dee Nuäär dee kɛn lät kɛ. Some of them kɛ brother kɔ. Some of them kɛ friend kɔ kä right now ci kɛn tekɛ ca kɛ näk kɛ jɛ regime mɔ, regime Kiir Mayardit mɔni. Kɛn Nuäri kɔn ti kɛl kɛ kɛ dee la mi gua jiɛk ɛlɔŋ. Nyɔk a car nyɔk again. A ji̱n ŋuɛt ɛmɔ please cɛri. Ala Nuäri thil gua wä kɛ thi Nuäri kɛ Nuäri ku. Dee ji̱ jakä wä bi kɛ ba ji̱ use i̱ bi Nuäri bi kɛ wä näk kɛ ku ba ji̱ mi kɛ power, power thil mi lotdɛ latdu point du point du jɛn dee lat dee luäŋ kɛ jɛ mɔni. Dhɔran lɛni kɔn thil rial mi kam kɛ raan. Nɛy ti kɔn riɛŋ kɛn general tɔ kɛn kualɛ pay kɛ thousand of dollar rɔ ti nɛn yɛn mɔn politician diaal. Politician tin tekɛ my good politician kɔn tekɛ luŋ cuk. Nɛy diaal ti moc kɛn kɛ you guys, we are not benefiting from that. Ba yɛ kul bi use kɛn ci raan wek kä front line juŋ raan bɛ wan kɛl. Mi wä yɛn ko̱r wi̱i̱ yɛn Nuäär wi̱i̱ yɛn kɛ näk. Kɛ nɛy ti kɔn kui̱n displace kɛ mani gan. A nyɔk wi̱i̱ yɛn cia car bä kɛ karma retaliation ɛn wä nɛy tɔ̱ bä. Dee kɛn yɛ lɛni nyɔk mi mɛ kɛn yɛ la cär na. Thil wec mi la comfortable in term rɛy dhɔaran kɔn Nuääri. Kɛ bɛ nɛy ti bɛ kun näk i̱ kä bɛ feel safe. No. Ci bi feel safe. Kɛ a war ram mi lɛn mi jiäk lɛn ni jɛ kä rɔɔdɛ kä mi ca gɔ̱a̱r kɔ rɛy Bible. Ji̱n mi lɛn mi jiäk lɛn ni jɛ kä rɔɔdɛ. La luek nɛ yɛ lo̱ŋ kɛ dee raan dee rɛ car kɛ do̱n Nuääri kɛ ji̱n mi main thing ci ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn Nuäär. Ci ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ gat Nuäär dɔ̱diɛn mi dee loss. Kiɛ dee lose. Kiɛ thilɛ gat Nuäär dɔ̱diɛn mi dee cieŋ ɛ jiɛk. Dee nyuɔ̱n raan dee nyuɔ̱n jɛ duɔ̱ɔ̱p. Ɛn ɛmɛ Dalɛ jɛn da̱a̱n go̱rɛ di nyuak kɔn kɛɛl. Dhɔran ca däk kɛ ni ti kɔn ya kɔk a yio̱o̱k Kiir, ba thilɛ ŋu ti diaal ɛnɔ bikɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn this time kä ruaadɛ, bi ti diaal bikɛ rut in ka̱p cuɔ̱ŋ. Kualɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bia car kɛ Nuääri. Ji̱ ca intimidate ɛ gua̱n tɛ̈r in näk nɛɛku. Tomorrow ji̱n bi wi̱i̱ ɛ yɔn in the end of the day ɛn ɣöö cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ näk bi lɛ wä car. Cu gui̱ny jɛ kuɛn bɔmɛ i̱ biɛ joc. I̱ run ba ɛn bä car bä kɛ bɔm bä ji̱ wä joc ci jɛn ta̱a̱ dan ban wä nhiam kɛ jɛ. Kɔn Nuääri canɛ car run kɛ kɔn Nuääri. Buɔ̱m dan jɛn bi kɔn aŋ nhiam mɔni, mat dan jɛn bi kɔn aŋ nhiam ma. Duno mi thilɛ kɔn mat, teni thil mat kɛ thi̱n, ma kɔn gua̱n tɛɛr bɛ kɔn weekend. A nyɔk lesson ɛ dhiak kɔn ko ban ti jiäkni kɛn banɛ kɛ la̱t ce̱tkɛ tɛm nɛy diaal kɔn a naŋ kɛ ko̱r wa Nuäär wa kɛ juc wa kɛ näk, ni ka Akobo, ni kä Ulaŋ, Nasir, Luŋ Cuk, ɛnɔ, kɛn gua̱th diaal a tɔk in diaal, ɛ kui̱ŋkä, ɣöö naath cik la̱t ci kɛn ɛ thɔl. Ɛnɔ, ku kɛn focus kä yio̱w tin kɔn ɛ ka̱m kɛ kɛ kum Kiir Mayardit. So ni let thing, duɔ̱ɔ̱p dan banɛ wi̱i̱ nhiam kɛ jɛ. Ɛn banɛ ji̱ kä lɛɛt dɔ̱diɛn.